ngazise nje indwendwe bendikhalela into yoba ezindwendwe zisiphakamise ngendlela endiziqhele ngayo ingoma hayi le kuyegumbagumba imimoya ngemimoya Thank you very much, Program Director. Program Director again, we are the condensed leadership. We tell the condensed as to do. The Laman of Namsanje. Uchu Keva Mama Kame is watching 90 way. Okay. I want to introduce our investment. Sizaqala kanje ke xa introduce imeseji. Sizaqala nge-citizen yokuqala lapha sajonisa. Ukhona uhonorable the councillor Cebisa Sana Mazuza ongumeya wale dolophu abulisa emanqangweni. Nangu sedolophu. Siyabulisa ukhona ke phakathi kwethu. Ukhona uMr J Zelu organizer we Tambo Region. Ukhona uMr V Msonto, i-veteran we Tambo Region. Ukhona osuka kwelacala lase-Yugi from a branch region kuthiwa nguPloy Malotana. Organizer. Ukhona uMr no, ndingathi Mr kanti nguMr.
U-N Nkolisa we-Youth PEC. Mayanga. Ukhona u-B Hlosi, Deputy Secretary walapha eregionini yaKatambo. Aba bantu bathwala ikephi ezingambini uba seregionini ephila besepondweni. So bande abagqabazanga kahle banixolele. Ukhona uMr S Mbangololi ne Mbangeleli uNtoli bakhe bahle Mr S Mbangeleli hayi ngeke ngigqibela ngayi ngeke ngigqibela ngayi kufanele imbize kakuhle kumele imbize kahle uMr UZ Ntuli Mbiza unobhala ukhona nobhala ngiyela okay kaloku ufuneka imbize kakuhle umabuyana wethu makhosi kufuneka sibize kakuhle umabuyana wethu makhosi ukhona uZ Mbangeleli kuthiwa stenza kaloku kufuneka simbize ngohlobo lwakhe inkokeli yephondo chairperson wephondo nazi i-branches esinazo ezindwendwe zethu ezinye ke zizosixelela ngokuyazifika ikhona iDutya branch naba bevela pha vela nje ngokubonakala ngokuphakamisa ikhosi phezulu the East London branch naziya the Butterworth branch ukhona iqumbu kamhlophe ukhona iXhosa branch ikhona iMount Ellis branch nazo Mount Fred branch then uMkanduli branch 50K SD Mthatha branch Flagstaff branch nansi Tabankulu branch Sigi branch kukhona nengqongwe libranch ingqongwe libranch masifunda kanje kukhona bethu kuthiwa ngenxa yamaxesha kwela cala lingapha sike sithwabe ingxolo ukwenzela sikwazi ukuhambela apha kupheki into endiyicingayo sikhala lam ke so ndibaza ngezithethe zam ndinika 3 minutes ukwenzela sonwabeni kamandi iyavana na ndiyavana ole xa kuthetha isithethe bethu nasithandelana uphungule ingxolo namanzila ndaphuma kwathikazilizwa ndicela kakuhle xa sendiphuma apha ndithetha apha andinathikazi ndindim nje umntu enelakhi nje wena ungazithathela bendirhola izolo isekhona andinane-installment yemoto senditsho ndiyimisa if yandifuna ndilinde ndihlapha into endiyirholayo andithethi ngezilezi zangenempelanyanga yereyido andibali yona ngo-20,000 ungawangulebele njani ikhadelele andithanda
ndikhona entweni kanje. Oh, masingene kanje kuthiwa mandicela i-welcoming by umeya wethu apha uMazuza. Ndicela ninike izandla ezikhulu nesondele. Akazi kanjani. Ninike izandla ezikhulu. Oh, nasho apha program director. Yeah, mokale wena. Enkosi program director. Mandiqale ndibulise kuwe Faku. Ndibulise nakuMntwana Omgquba. Ndibulise kwizikhokhelo ngokwahlukahlukana kwazo ezibekwayo ze-Kaizer Chiefs. Ayeye Kaizer Chiefs, ayeye. Ayeye Kaizer Chiefs, ayeye. Enkosi kakhulu. Kuthiwa i-Kaizer Chiefs yalifonyishwa ngo-1970 Faku. Ndisubject uba ndindikorekishe. Kodwa ndiceliwe yi-Kaizer Chiefs that namhlanje almost ingombe zone zase-OR Tambo nase-Eastern Cape zizawube zilapha ePort St Johns. Ndathi andizokuba khona Faku. Wathi uFaku hayi uzawuba khona, bendilandelelana nabo aba basuka koXhorha noQumbu. Imoto yam ihamba kunye nabo apha endleleni. So you are all welcome ePort St Johns. Sibulela Faku nale nto ithi abanye abantu when they look at i-politics bacinga uba umntu opolitikayo akanabo obunye ubomi. Now you have showed us that ekuthandeni kwakho i-Kaizer Chiefs yakho Faku. Nomamam unfortunately uyayithanda i-Kaizer Chiefs kaFaku, bayafowunelana xa kudlala i-Kaizer Chiefs. Naxa ibethiwe i-Kaizer Chiefs uyabuza umama uthini umavimbela ke ngoku. Ngoba tyheli yifeni ye-Kaizer Chiefs le. Kodwa ekubalulekileyo esingakuthetha Faku when sisamkela le nginginya osizisele yona ePort St Johns ukuthi namhlanje kwabathengisayo ePort St Johns akuzufana nayizolo. Kuba ngokungena kwenu there is a change. Ngibukele ngomonde xa ningena edolophini ndabona indlela abantu abanithakazelela ngayo. Ningaze nibe niyi-Kaizer Chiefs kodwa loo nto ithetha ukuthi ukhona umdla nomdlandla kwezemidlalo owenzekayo. Siyawavuyela ke thina amaqela enza loo nto kuba ngalo mzuzu sihleli apha bakhona abasindayo nabaphephayo ekuhembeni. Yiloo nto xa ufika phaa kwamasipala Faku kahle kahle ke wena uyayazi that zikhona iinkqubo noba aziphelelanga ezikwaziyo ukuhlangabezana neemeko ezinje, kodwa nothi ngokwe-clubs. Kodwa before umntu aye eklabhini uqale wadina ndithina sifuna ukuthi ke kuni xa sinamkela hambani niyokwenza amanye amagatya e-Kaizer Chiefs kwezaa ndawo nihleli kuzo. Kuba into esiyifundayo ebantwini bebhola ngoku singadlali ibhola kodwa idiscipline yabo ngexesha le-practice, ukuhlamba ikiti yabo ngokwakuhlukahlukana kwabo kuthiwe namhlanje ziigames zikabani, namhlanje ziigames zikabani. Ibe yeyokugqibela imbeko abaye bayibonakalise abayifundiswa phaa emabaleni. Eyethu i-commitment ezurhulumente Faku ukuthi kwezi ndawo ekudlala kuzo kancinci kancinci masibane siwa-improva amabala le abadlalela kuwo abantu abakwethu. Singangathethi thina nge-Kaizer Chiefs ezenye i-Kaizer Chiefs kodwa sithi xa sithetha le-mayoral committee yenziwa ngabantu abasuka kwii-clubs ngokwahlukana ndithina atsho ngokuFaku eze kum ndingusodolophu athi sodolophu nantsi ileli endicinga uba singayithatha khona ukuze sikwazi ukuakhomodeyitha abantu bebhola kuba kaloku elowo nalowo unendlela ahamba ngayo. When ndibona Faku kuthiwa kuzawubakho ilonti
ndabhala phaa kwesaa status ndathi konyula uFaku abe nguchairperson wePort St Johns. Indeed hayi ndamkhampeynela uFaku fanele ndibhatale uba yenzeka loo nto. Wabuyela kum uFaku esithi hayi sodolophu ndiyinikiwe laa nto makayisebenzise ke to improve the standard of i-league yasePort St Johns. Bekungakudalanga kuthiwa ukhona umntana wasePort St Johns nobe besuka kweyiphi iklabhu uFaku. We are proud of yena ebekuthiwa uyodlala eDurban. Nathi ngoku singadlala ibhola saqinisekisa uba eDurban kuyathwani kuyayiwa futhi kubuye because the legal we have is to support you and nina nibagcine bedlamkile emabaleni. You are welcome to Port St Johns. Niyabe niye elwandle kodwa xa litshona ilanga niphume niye kwindawo zenu zokulala kuba andinamdla uba zendibizwe kusithiwa hayi otshonileyo unxibe iskipha esiyelo sevani. So konwabeleni uba sePort St Johns uza kunonwabisa umntwana omgqobi. Undishiye ngapha eMthatha ke laa bhuti ndimkhwelisile kanti uleka ukuzaba ndifika sesityizo ezimhlophe apha endishiya apha endleleni. You are all welcome. Ngento ethi nani ngenye imini nawuthi xa nimeme iPort St Johns siyikhaphe. I will decide ke fa uba ndithathe siphi isinqumo nawudathi ngokuqala unxibe isisheti. I'll come back to you ndisagqiba ucinga. Enkosi kakhulu, you are all welcome. Hayi ndiyanimnyeni izandla ezikhulu. Nyeni izandla. Kalona ne andixelelwa into ndingayisabi. Nabakhanza thusina baba kukho ababungabazayo kuba ndiqaleni into yaqalwa ngorhatya. Abayengabazayo intwana. Yaye ndiqale ngorhatya and andibuyi. Senza ndibonile uba ukhona into khona ifuliji apha. Yena funa ukabhadle ntweni sifika nje nosongena ententeni qala phezulu yabona utshakazi bayeke nalo ubizo ndathanda qhawula ngeziphambili xolo kosimalena ndithekuni nalo ubizo apho ndiyakhona ndiyakuchairperson upcoming chairperson ndikheleni bethu na ndiyarhala ukuziveza kuni. Andinothi ntweni chairperson onomfazi bethu nandikhona anikwazi bethu nansi indoda maphikazi nansi indoda niyandidinga
up introduction of Brand Executive. Bayivalele zethu apho ndiyakhona. Andihlangabezeni, andihlangabezeni, andihlangabezeni. Khona uzothetha. Andihlangabezeni, andihlangabezeni. Ndizoba executive. Makhosi. Because indawo benthe koba komane kufika indwendwe ndimane ndingena zikhona ke lezi zaziyo zokuba zingobani ezizochazwa ngusihlalo wephondo ngoba ezizazi naziba kuthini. Okwesibili sicela ukuba si-acknowledge ubukho be-supporters branch yasePort St Johns ye-Orlando Pirates livele. Okay. Sicela ukuqaphela ubukho kwe-branch yasePort St Johns yabuyelo Sundowns kabuyelo. Ngiyaxolisa ngayo ukuthi ngiyibule lento engibhalile. Asondele. Sicela nemhlanga bese ngezandla ezikhulu bethu. Imhlanga bese ngezandla ezikhulu. Yama bese endaweni yami. Ayisale phansi ubambe umthetho. Ayisale phansi ubambe umthetho. Awuhlale. Aze ba. Imakiro ngisefonini. Ngisebenzisa le phone. Deka ngisebenzisa le phone kiro. Deka ijuta bheke la ubekiro. Uwale sapho. Kalona uthi phezulu njalo ufike eqini. Ndicela i-OR Tambo region isonde. OR Tambo region.
yona inayo ingane imfundiso lomama asinidlale kakhulu siyagoquka asiyaphuza akwalawuli ayithe ayisale kwi-hour ebendizayithatha sendiyicuthe ngale ngoma ngaso sendithatha imizuzu ke noba ngeyi-15 andiqale ndithi kumama umeya ndisibulise yena ndibulise i-program director wethu wanamhlanje ii-regions zethu lwathambo region ibuffalo city region ndibulise ke nakwi-Nelson Mandela region ingekho kanjani ndibulise abathandi bebhola bonke Orlando Pirates ndibulise iMamelodi Sundowns nabo bonke abalandeli bebhola abakhoyo ngabo balapha namhlanje besinenkani e-Ravens bonke abakhoyo phakathi kwethu isigqeba sami sephondo endisebenzisana naso osingayo banamhlanje ndiyababulisa bonke ngelethu igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Xa kuphethwe umsebenzi ke izandla ziba zininzi eziphathayo kubakho ezimoshayo kubakho ezilungisayo but ke laa nto ufuna into yobana kunyenyezelwane because xa kuphethwe umsebenzi nyani ke nolokulona le nto ufuna iphumelele. Ndiqale ndiyibulele into ethi namhlanje sibe lapha ePort St Johns. Omnye umntu omhlawumbi ugqitha ngendlela akayazi noba kwenzeka ntoni na. Kule nto ndiyithethayo ndithi izandla ezininzi ziyalungisa ziyamosha. Ngokomo bekusaphose uba sinomntu erichi wasixelele into yobana namhlanje yintoni esidibanisa kule ndawo. But ke njengochairperson weprovince sizayilungisa ke loo nto leyo ayikhamsebenzi. Namhlanje kuthi gqabagqaba emntwini ebezidlala ngendlela umhlawumbi engazi uba kwenzeka ntoni ubona namakhosi amaninzi kangaka angena kule dolophu yasePort St Johns. Into esidibanisileyo namhlanje kule dolophu yasePort St Johns uphehlelela le branch yalapha ePort St Johns ngokusemthethweni ibe yibranch erecognizwayo iKaizer Chiefs nesupporters zonke ukubanzi njengebranch elontshiweyo. So silapha ke namhlanje sizolontsha le branch yasePort St Johns sizovuyisana nayo.
bekhe ngabizwa kapha ngaphambili umuntu ebesazisa abantu. Luckily lo muntu ebesazisa abantu lo muntu ofikayo namhlanje ezinye izinto akazazi amagama ethu akakwazi kakuhle so andimhele kuphela uthenda ukuzetha imbangele andingozetha imbangele nandingusiyanda umbangeleli utenza emcubeni abantu aziyo ngoba zibanesikhalapha. Ndibuchairperson wele province yase-Eastern Cape oselephelele kodwa ethe i-head office mababe beqhuba babangali bizaphinda kuye isicelo into yoba masenze kanjani. Into ebangela uba ndi-emphasize le ndawo ithi igama lami khange libizwe kakuhle ndiyendeva into yobana kho abantu abacompleyinayo bangabanye abathi hayi thina asibizwanga. Ndicela sixolele laa mntu ebebiza abantu uyasifikela namhlanje kulasibona. Ibhizana branch siyayazi uba ikhona apho kule region yaseWatertam yaye siyayirecognize ubukho bayo. Kuzobakho ke ngoku ezinye branches ezilapha phakathi kwethu esingazibizanga ngamabomi esithemba angasifisi zizotesta siyazazi zizojonga apha zona namhlanje into yobana le nto iyilontshi yenziwa kanjani azikalontshi. Sibabonile ke ngoyindlela esibathesta ngayo siyabajonga uba umntu uzawuva kanjani xa ngaxelwa ngapha. Omnye ngawo sibabona hayi umntu ethile uyithengiswa ngapha siyayazi thina uba sizayibiza kanjani. So thina kwiimarks zethu sithi minus sibona aba engathi ininzi into kufuneka sibafundise yona. Ngamagama apheleleyo sinazo ii-branches zethu ezizawulontshwa apha ezizayo emva kwale branch yasePort St Johns njengengulasibhone nje. Zikhona ii-branches ezizawulandela. Ezi sizawuzibiza ii-branches nantoni na xa iseyinzima ine-leadership yayo apho kucommunicatwa khona. Zii-branches ke ziye zathi zona zizawuba khona apha ezirhalela into yobana zingalontshwa. If ever ikhona endingayibizanga ngabani ikhona nayo next time sizayibiza xa ithenze le nto rayithi fanele iyayenza nayo. Sinengcobo branch bakhona abantu basengcobo abalapha. Yes. Then sibe nePala branch. Sibe nebranch yase-Arwal North. Sibakhona apha ngasemva. Sibe nebranch yase-Queenstown. Yes. Ezo branches into ezibizayo kwemakhosi zii-branches esawuthi xa siphuma apha kule launch yase-PSG sichophele zona umcimbi wazo sijonga uba sazilontshani nina eregina siyazi uthini. Njengoba besenditshilo kamakhosi into yobana luzibamde into esiyize lapha namhlanje kulontshwa le branch yase-PSG asizelanga ntoninzi asisukanga salapha ke sazolontshwa le branch kodwa umsebenzi thina eziprovinsi ulula kakhulu. Thina sithumele iregion sithi iregion hamba ngojonga aba bantu phaa into yobana baredi kangakanani la babane bevizitha besiya phaa kuwo. So masiyibulele ke iregion yaseWatertam ngohamba indlela ebesiyithumele into yobana ihambe. Ndiqolisela lo chairperson weregion yalapha eWatertam besinayo izola xa indawo leqe kuyo ngoyaqinisela kakubekho kule ndawo into yobana isiza ke nayo kweli cala. So le nto besiyifuna siyifumene nathi information ebesiyifuna besivele singasokoli sithetha ngoyithumele nje kwi-office sekhange sisokolise losokolise kwi-office xa sithi namhlanje sizolontsha apha i-PSG ibranch eyaziwayo ke namhlanje. Amaxesha amaninzi xa ndime kule ndawo yani ndime ndithetha nabantu balapha phambi kwam kodwa into endiyane ndiyithethe kukuwe into yobana uyayimamela okanye awuyimameli asikho 100% nathi kodwa kwamaxesha amaninzi xa sithe sathetha uba wenza le nto sithi yenze andiqondi into yobana ungalahleka kakhulu. Into mandiyithethe le nto nizifake kuyo yinto emnandi kakhulu but inobunzima ayikho lula. Into yokukhokhela abantu ayinto lula kakhulu. Abanye benu kamnandi most yenu apha ndiyaqala unibona
Into endimaziyo afuna kuyi-1 okanye bayi-2. Ibranch yase-PSG kwii-branches zonke zalapha eWard Tap yeyona branch okwamele uba iqale yalonjwa. Kudala yazama ibani ivuka ibani singathi yeza. So xa kunamhlanje ide yavuka ndiyayivela kakhulu into entle leyo kum. Andisuyibalekela kwinto yobana ezinye ii-branches okanye abanye abantu ii-results zetim zayi-affect into yobana into yebranch into yobana mayifonishwe. Ibe itim iqhuba kakuhle abantu babo baninzi, xa ityiwa batshona emboneni ababonakali. That means abo bantu bakabiza ii-supporters ke ngoku ngabantu abahamba nje. So ndiyayivuyela into yobana nina ukuthi ngeli xesha lembalela apha kumakhosi niqine isibindi lithi nizawuseka ibranch apha ePort St Johns ibe khona. Ibranch eniyiseka apha ePort St Johns ke yibranch eniyisekele into yobana mayihambe iyoxhasa iKaizer Chiefs apha idlala khona. Anisekanga ibranch yasePort St Johns into yobana zenifudumeza izitulo kwendawo ukuze nihlale phantsi uhlale esikhundleni uthi hayi ndinto ethile kwibranch yasePort St Johns. Into hamba ibhola ndimthande mna. Into ndiyithethe nokuxakeka kangakanani na ii-games ziba yi-31 okanye zibe yi-30 ze-league. Ngekhe kude kugqitha ii-games zibe yi-10 ungakhange uyekulingaphi emetshini noba sewathi uxakeka kangakanani na. Andifuni ke okanye ndingadana into yobana kuthi kanti njengoba nibekwe kule ndawo nibekwe kuyo nibekwe kuba ningabantu enibonwe ngathi nifanelekile, izenzo zenu azithethi loo nto. Isenzo ke salapha ebholeni ukuthi iKaizer Chiefs apha idlala khona uhambe uyisapota. Ungathetha kamnandi phakathi kwabantu babonisa indlela, but if itim lesingayo awuyisapoti asiyikhuthazi loo nto lawo yodokuthi. Le nto ayikhathali noba ungangumntu onjani, uba usapota itim endafuneka uyisapotwa kuyo, hayi chitha utyiwa usendaweni erongo. I know mhlawumbi ke abanye abantu xa bengena kwezi branches zethu kuyabona le brand yethu eChiefs ibrand enkulu kakhulu. So xa ungena apha ungena une-high expectations zoba yeyi phaa into yoba ndizawurhona kulaa nto. Ngekhe kuthiwe executive yeChiefs kanti andizurhona. Akurholwa apha kwinto sikuyo. Imali etyekayo yakho qha uyaspenda. Ndikhe ndizive kwincoko zabantu kuthiwa hayi yotenza umbone eRhawutini umbone ePitoli umbone ePolokwane bayabhatalwa asibhatalwa nesenta koomalweni kwayo spenda wena qha. Into ezasikukwenzela yona iChiefs iyawuthi xa icacile likunike itikiti le-60 rand. Jonge ke ngoku into yobana mna phaa eMthatha bendisuke ngamalini yotshona ngapha ePolokwane xa ndizawunika itikiti le-60 rand. Ujonge 60 rand ujonge mhlawumbi 1.31 2000 endispendileyo ngokuya phaa laa ndawo. So iyafana into yobana le nto isethandweni lakho le. Ayikho lula into yebranch makhosi andizoniphosisela. Iiteksi zenu ngoku uba zintathu eniyamazi ebholeni hayi zininzi kakhulu andiniqhathi. Kuyawuthi kufika andinishwabulele bakhe siye phaa kuMeyi okanye bisaqala le season ndivele ndiye phaa next day ndithi October. Uba ndihamba ngeyi-1 nayigcwalisa ndisathetha ilizwe linye ndiyawunincoma ndithi hayi niqinile. Uthi xa ungene apha ngaphakathi kule nto ubone izinto ubukade ungaziboni, uyibone nobunzima kakhulu. Okokuqala into yebhola lesikuyo ifuna ucommitment. If uzawuthi ukhokhele abantu ungabonakali ebholeni, aba bantu bakhokheleyo ibe ngaba baye ebholeni, izawuqala apha iconflict. Izawuba ngathi aba bantu baphaa ngemva bafuna uzishowuza, bafuna uthatha esi sikhundla sakho uzilibale ngowena ungazijongi into yobana ndingaba ndenza kakuhle na ndiyaya kule ndawo ekumele uba ndiya kuyo abantu bayifunayo. So ndiyanikhuthaza ke makhosi ngalo mazi into yobana noba umntu uxakeke kangakanani sekhe nibane nizinika ithuba mani, nibane niyofika apha estadium nibone into yobana niyiPort St Johns nikhona. Enye into endizayikhuthaza indlela esibonwa ngayo ukuba siyazi-attend games, laa register singayinakiyo. Ungaya estadium but ibe register uyisayina uyigqithise kusesile okanye uyigqithise apha ukuthi siyiphile isihambe siyisubmit natural, uthathwa njengomntu wakhanga ebholeni.
uzihambela nje into ngelinye. Ine-fight imali ezininzi le nto yale bhola. Abanye abantu xa bengenayo baza beneenkcubo zabo zangaphandle ezasekuhlaleni, abanye babe neenkcubo zabo zangaphakathi, ubone uba ezinye umntu zezakhe naloo mntu lo ufuna into yobana athi xa exabene naloo mntu fumanise into yobana nina ufuneka ningene into yabo ebifuna bona bodwa into yobana funeka beyisombulule. Ubone kwi-camps ezininzi into esidibanisayo apha sidityaniswa yi-Chiefs eyi-1 esiyisapotayo. Into yee-camps into yobana kuthiwe kwicamp kabani zinto zepolitiki, yena it's a social club, it's not a political party. So abantu bavele bayijike ngoba ngathi izinto zepolitiki kuthiwa hayi mna ndihamba nobani, mna ndihamba nobani, kanti azikho zinto zinjalo. Into eyi-1 igowuli inye masisapotele i-Kaizer Chiefs, iwina ingawini, siyithathe siyibeke endaweni eziba seyisendaweni izawuthi uyofika kule ndawo funeka ifike kuyo. As a supporter awunawusuka apha ePort George uhambe uyogibisela ngapha eRhawutini uhambe ngemali yakho engapha. If uke yakwehlula ubukela ibhola live uzawuthi xa ufike estadium ufike ugibisele, kapha uhlale endlini yakho uhambe ugibisele i-TV yakho ubeka yi-1 phule yona. Siyeke thina sihambe siyocula phasi into sityiwayo sicula, ungathi nicule laa nto kodwa nityiwe, sirayithi lusegazini. Sosinaka indawo esichitha kuyo isithukuthezi inkonzo yethu labanye ngabanye sesikhonza. So makhosi ndiphathane kakuhle niye phambili lebreach. Andiqondi into yobana le breach ingaba savuma ngoku into yobana mayiwe, kudala sayizama sizise imidlalo apha, sibona abantu bekhona bebaninzi, sithathe imidlalo eregini sithi hayi mayikhibela apha ePort St George. Hayi kungade kulunga kodwa ke kude kwalunga. Izinto zikaThixo ke abantu abakholwayo bathi ziba nexesha lazo. Mhlawumbi ixesha belikade lingekafiki kufike ixesha loba ngoku nayibe ikhona. Nanini uThixo nakufikile nakabi late. So andifuni ukuthi ke bebekhona ngaphambili bezama into ebebengayenza, kodwa bebengayenzi. Abantu xa bengafuni ukwenza into ongayenzeki awuzibatsala ngalapho ngomlenze ukuthi mabahambe. Ifana lebe ndiyithetha apho iyo yebhuleni njengoba nekokele. If abantu abafuna uyabhulela bakhupha imali andozibatsala ngenkani bengayi, andozibatsala ngenkani xa bengayi. But inqwelo esingaske ngoku umntu angasapoti iKaizer Chiefs lesiyisapotayo sonke besiyalingana apha kwiKaizer Chiefs siyithanda sonke. Usually into besikade siyenza ke Makhosi xa silontshe ibranch, kukho into bekhe ndayibona apha ngezantsi le program ithe i-surprise by PC. Apha bekusuppose into yobana sine-flag esiyiphetheyo ngendlela besikade siqhuba ngayo. Qha siyiphethanga ngoku, sinesizathu kwesibaba singayiphathi. Ngo-2013 i-membership yeKaizer Chiefs yamiswa. Ukumiswa kwayo kwathi salungiswa i-benefits, ufuneka ube ne-benefits kwezindawo ngeendawo ezasifanele so njengoba sisapota. Yatsho laa nto yenza into yobana ke ngoku makume kwanto. Sathi ke ngoku ii-branches zona ziyakhula, njengoba zikhula nje ii-branches masizame into yobana sibe ne-flag esiyenzayo efana nale ibisenziwa. Abantu noko xa sibalontshile kubonakala into yobana abantu balontshile. Then ngo-October lo nyaka uphelileyo besidibene e-East London ne-head office, ii-branches beziphaa e-East London. Njengoba besidibene phaa besine-workshop ebesinayo, kulapho ke sibuye nomkhombandlela othi by uJuni ii-branches zonke zizawube zinikwa ii-flags zizinikwa yi-natural. So asibonanga sidingo ke soba masenze into erongo, senze iflag engazuba semthethweni kube iflag sizawusinikwa zona iflag zizawubakhona. Kangangoba unobhala weprovince naye bengqongqozo sento yobana xa siphuma apha namhlanje athathe amagama e-leadership yenu yonke uzawuyenza loo nto le ngehlobo elirayithi, sithumele i-head office so that izawuthi xa kuphuma iflag linikwe iflag ezibranches ezilontsheleyo namhlanje. So niyakurecognizwa niyi-branch eyaziwayo into yobana iyalontshwa namhlanje. Nani ke ngoku nizawuba semlindweni njengathi uba silindele ii-flags ezizawufika. Ndizawufakwa ke kwii-groups zelantuka zeregion eze-PWC
senze lento eyenziwayo ke xa nifike ungathi ngofika kwenu ngokuba kuphele isiswaphi nabantu sasesaxabana nabantu into eyenziwa zezinye branches nami zifike ngenza loo nto yenziwayo ayixoxisi uba ndiyakhumbula izolo besidibene apha kule mvuzo lapha ndiacknowledge abaloo nto leyo indlela esiphetheke ngayo bekukuhle kakhulu saphinde savuka saphathwa kakuhle bekukuhle kakhulu kuba kusekuhle nakuhle ezinye zezinto besizithetha apha because xa siyi-leadership senomkhombandlela esinawo nangondijongile apha endlini but noba i-amount anto zuyithetha besinibele into esiyithethayo mani phaa esithi noko le nto siyenzayo lotshi branches siyenza ngesizathu sokhulisa iphondo lethu into yobana sifike seyingingeni yabantu abangaka wonke umthwalo siwuxhome kulaa branch lotshayo noko esintweni ayonto yintle sanoqala olutsha lesiluqalayo esizalixoxa emithingeni nge-PWC sendigqitha njengento leyo sathi noko ibranch ezihambileyo zonke izigaba emele beyazihamba ezawulotshwa ibranch nganye yase-Eastern Cape izawuba ne-amount ezawuthi incedise ngayo kuloo branch lotshwayo so that umthamo noko bekhaphukhaphu uxolo ke kuni into yobana loo nto ifike ngale mini kuba sibone ingingeni yabantu bengakanani seningathi ke xa kufuna loo amount kuni nithi singakhange sincediswe nje thina kutheni nguse Sodolophu nansi into manje uxolele yona andiyithele loba ngifunde encwadini apha eSouth Africa mithathu imibutho enabalandeli abaninzi uba yo-ZCC ngama-method iwisile ngokwecala kwezepolitiko ibe yi-African National Congress kwezebhola ibe yi-Chiefs uvalwa ifact le okwesibili Sodolophu sinedamsane ngapha kumakhosi sineenkosi namakhosikazi sinofaku njengoba ukukhe weva nasenye ipha kulaa branch yasedutshwe ngokungonqeniyo nawungongazigwagwisi sinenkosazana yamaxhosa apha uSitiya kaSigcawu umamtshawe uNomagalelo asidlala bakuthi xa ufika bezantsi kukho amagqwirha namagqwirhakazi nootitshala nabefundisa bezantsi yonke into ikhona yiyo le nto soze singakubhidi umane ukuthi uba le chiefs yenza njani yeke uyibuze yeke futhi usuyileqa uzawudinwa ungena naloo mikinki kuse kuphela amandla because uleqa uyakuxelela okwam bethuna ukubana sinikeni imbeko sithi kubantu basePort St Johns Gabalala amakhosi ngokukhethekileyo abolubana mabakhethe olu suku asimeme size apha thina ke sesisivile izibele zalapha izolo lele ndikuyakeka Sodolophu apha izolo khange nditye bheka khange nditye sonka mna bizolo bambe lahlelo lesihlanu kwathiwa inyanga ndothuka Sodolophu abanye bebeqhayisa bephuma emthatha bephethe iplate yenyama erepishweyo kodwa bafike apha abathi bahluka ndithiwa bakuthi ke ndizawucela ke isikhokelo sasePort St Johns nani makhosi ndithi xa ndigqiba ubiza umntu eze apha ngaphambili xa kukho lundwendwe lwe-Sundowns ingumcimbi walo lo ndiyasicela esi space kani ndiphene esi space salobhukuthi ndicela esi space so sino-veteran manager apha uxolisa nini sino-veterans manager apha uSipho Miya ndicela Tasera
uzobhansela for life. Angeke ungene. Hola. You know, youth champion, welcome Jones. You know, youth champion, welcome Jones. But in the days that we do, like on time at all. The matter of the Raja put out as a quota, who will raise. You know, marketing. You know, marketing. You know, most of them square. Jump down. Jump down. Abangazubona abantu besibekeza njengobona amalady kwazi ukuvelisa service ngino-organize apho umfezeko hayi bakazikhasa abantu Deputy Treasurer Uyanga Ndele. Uyo ye Ndele tuko. Chapa. Oh. Sipeja sapega. Anyanwa ikapitek na. Angel Mahafu, Angel Cow. Udagama. Udagama. Better deputy secretary. We want to get Ubana because in the again members of the they can't roll and get. Where's my man who's the best team of Basuna? What they got? Bola. Boogie. How's the boogie? Because of the next one, I'm very smart in that time. Uno para was there. I'm so quality. Do the quality. Spend your deputy. Deputy Chairperson Sakum Zapono. Kuja usaki. And man who was so well. I was Sakegil. In a gun, there was Sakegila. You done Sakegi? Yes, you done Sakegi. You put them a lot of women with this water. I can't tell you. They're good. Mas coquel. Just wait to feel my name. Cos coquel. Now Gustav. Thank you. Hey, somebody is under school. Nithi uyonga ntonto mthezana phakama yanga mkamba kubona yanga ndiyakufuna mbhizi presa hayi phakama kamba kubona Jesus
Haleluya. Ngeke. Kanje ke ngoku. Yini? Into ba-adela ngutreasure. Amakhulu amakhulu. Isilungu singaka. But ke mfaka usoyithetha. Ukhona makaphume apha. Ukhona isuti yona ndinayo. Uthayi wena ngawuthongisa. Ukhona umuntu oselazana ngani order naseThekwini. Ngani order abafazi. Ngene kule nto. Bekhodilizwa noba uphawuthi. Ikhona into efuneka wenza i-reshuffle. U-Angela wasuka cha u-Angela wasuka emubisini wayejolini. Akwayini. Phambili wamfana mkhuba phambili. Mntwana mkhuba ebhotsheni phambili. Okay. Ndithi ndiphuma apha bekhona dilizweyo ngapha ndingeni. Nodlala mina. Kuthiwa masenze kanje. Phambi koba nje sibe siyazibeka into zethu. Bekuyimisi libithetha apha ndivile. Libithetha apha isazi sibe kuyimisi sivile. Kuthiwa ngoku masileqe phaa kweza words of encouragement. Kuthiwa mandicela apha i-Orlando Pirates supporters ne-Sundowns sondele ngaxesha linye bethuna. Nibamkele ngezandla ezishushu bazasingqonga. Kuthiwa nje izosinika nje amazwi nje tobabili. Sundowns and Orlando Pirates supporters. Bazojula nje amazwi. Khosipapho my select. Khosipapho mntakabhuti. Basigide nje ngamazwi.
Sibambe bethuna ingqondo apha emuva. They are supposed to important congratulations. Bethuna Kosi masibaphele indlela bethu masibaphele indlela nimvuzu nje nebini Congratulations to Amakosi, Cotton John's friend. Sibaphe indlela bethu
Ukalona wethu sibaphela izolo imizuzu emibili nje qha. Over to you. Enkosi mphathisile. Masibulele sinamadawana for St. George. Leli thuba simphiwa kulo msebenzi. Bamthathe eli thuba ndibulise. Ndibulise kuSodolo. Ndibulise kuSodolo. Ndibulisa Babambele yami kwenxesha. Yawulo. 1 2. Sibulela kakhulu ngethuba simphiweyo. Ndibulisa njalo kwi-branches ze-Kaizer Chiefs ezikhona apha ePort St. John's zonke ezisuka kwindawo ngendawo ngase-Eastern Cape okanye eSouth Africa. Sibulisa zonke sithi shapa Nkosi shapa. Shapa Nkosi shapa. Sibulise kumaBhakaniya onke lapha ePort St. John's nasuka kwezinye ii-branches kwenye indawo sithi bopha bhakabopha. Bopha. Ndingavuyibala kubulisa amadawana akhona apha abanye bathi zii-champs andazi uba kuthiwa zintoni ke. Sithi Kaboyelo masandawana Kaboyelo. Kaboyelo sandawana Kaboyelo. Kuthiwa masize lapha ngoba kwenyulwa namhlanje kubekwa isikhokhelo esitsha se-Kaizer Chiefs apha ePort St. John's. Isikhokhelo sibekwe lapha ke namhlanje ndirhalela uba njengoba sibekwe nini balandeli beKaizer Chiefs azisenyulanga sona ngokwaso benyulwe nini ngokuthanda kwenu ngabantu enibaziyo enibathembileyo uba bazonisebenzela. Ndicela ke mna into ndifuna ukuyitsho nje apha kuni isikhokhelo kuqala. Ndicela zeni bakhokele kakuhle abantu bethu. Bakhokele kakuhle abantu bethu isikhokhelo esitsha ngoba noko xa nilapha mna ndinithembile nonke kule ndawo. Nizoyithatha le brand yasePort St. John's niyise kwelinye izinga. Mhlawumbi iPort St. John's izofana nezinye iibhrentshi eziphezulu kakhulu mhla ngokuba phela eGauteng. Ixesha elinintsi into ziphela apha eGauteng province. Eastern Cape ijongela phantsi kakhulu. Ndiyathemba xa niba ngapha kamnandi niqubile nangokwe-age. Kukho abancinci nabadala noko iingqondo zenu xa zidibene kuphume into yaphambili. Ndicela uba nizeni baphathe kakuhle ke aba bantu nibakhokheleyo ngoba ke nabo ndithembile bazoniphatha kakuhle. Ndingene kuni ke makhosi nanenyula abantu. Ndiyacela ke makhosi ningabeki abantu lapha kanti niyabangatsha. Ningabeki abantu nithi banikhokhele kanti nifuna ukubangatsha. Ndicela kakhulu. Ningathi xa nibona apha ezinxibeni izikipa zabo azithengileyo nithi baziphiwe ngumtyawu. Ningake niyathi nithenge ezenu izikipa nani. Ndinithembile ke mna ke noko apha ePort St. John's uba noko ndizibaphathe kakuhle abantu nifane nezinye ii-branches. Kumnandi ke iyunithi imnandi kakhulu. Yabona xa ndibona amabhakabhaka apha Sundowns neChiefs bamnandi kakhulu kum. Ithetha ukuthi loo nto isport sisabalandeli ngokuhlangana kwabalandeli saya kude kakhulu. Ndibona xa kungena iiteksi zininzi bazipaka oo-17 20 30 singene ePort St. John's. Khange kuthiwe kufunwa iphepha phaa bathi ooteksi balapho bathi hayi lithi iphepha lokulayitsha aba bantu. Bakubabona yinto yespoti ayikho le nto bakuzothi bathi ispoti sihlanganisa abantu abaninzi kakhulu senza imvano. Sivuya kakhulu ke xa sibona into enjalo. Nathi ke singamasandawana siyayazi ukuba sizitshempe ezikhona futhi ke ndandixolela ke makhosi ngoba lo uba ngumhlaba wokuqala apha kumathi siyadibana. Ndicela sihambeni kunye apha endleleni. Sihambeni kunye apha endleleni. Sihambeni kunye singaxabani. Ukuba ngaba kubona iteksi engagcwalanga kwelinye icala. Ubizwa abanye ngabo uyagcwalisa ngoba siyinto enye. Iphondo lethu eli. Sifuna siye laphaya. Azokwenzeka phaka ndiyazi nam uba yintoni. Ngoba ngenxa yale nto ndiyenze namhlanje apha ePort St. John's. Le nto afowani izawuyeka ngoku. Sentosa kakhulu ushane ngaphambili.
Sibanike izandla ezikhulu. Inkosi mazandla. Ngicela sibanike izandla futhi. What a support. Funeka sincedise abantu. Into kaloku ufunda ngokubona ilontshe kudala sabane sizihamba. Le lontshe yalapha iphunyelwe kakhulu andazi noba into bale area lapha i-area entertainment khona olwandle nantona otherwise abantu baninzi kakhulu. So umthwalo nakuni lowo. Izawuthi ke nabantu abalapha umuntu amkele loo nto azayinikwa. Amandla wenu ahambe aphela kuloo ndawo azawuphela kuyo. Nalo ufundayo athathe into entle embi ayishiye ngasemva alungise kuloo nto leyo. Kuba ke ngoku siyazi into yobana xa singabantu siba nathi ndibe sicokela loo nto leyo into yobana funeka sibe nento esiyenzayo. Ixesha endizalinika ke ngoku ndizawunika ixesha lokuba zikhona ii-branches apha ezikwazi into yobana zithi xa zibona into entle zibe nesikhwele zirhalele uyoncedisa. So ngoku ndizawucela ii-branches zonke ezithi zirhalele ufaka isandla okanye besinento eziyiphetheyo ezamakhosi zizapha ngaphambili zigqithise loo nto zinayo. Engakwazanga ugqithisa ayinatyala, izawuba netyala xa sesiyinto ngokusemthethweni into yobana ibhrentshi nganye incedisa ngantoni na. So ndinikele uthuba ngokumakhosi into yobana ibhrentshi nganye ikheze itsho into yobana hayi siyibhrentshi ethile sithe sawube sibone le lontshi sadicide into yobana masininike oku noba sikwazanga uba kungakanani nawuzibonela nina xa nisendlini. Uba zikhona, uba zikho ke mina zawuthatha ilantuka ya then ke ngoku if zikhona sizawusondela ngaphambili. Uba zikho akho tyala, kodwa ndiyabona ngathi bakhona abantu abashukumayo that means zikhona noba ndivumisile. Ngaphambili because khawuthethe ukuthi uzawuthini ugqithise loo nto yakho nayo. Ndiyabulisa amakhosi nonke. Thina singamakhosi sisuke eqala. Sisuke eqala. Asikwazi ukujika nento besizilungiselele basizinayo. Ngoba ke kuthiwe xa sifika apha kwathiwa noko ibhrentshi iyazimela. Thina sabe sinqumile into yoba sinento esizanayo. Ngoku xa kuthethwa ngeli hlobo noko ke masingajiki nayo loo nto. Size nayo into esiyiphetheyo njengoba sisuke eqala siyibhrentshi encinci kakhulu sisaqala. Kodwa masithi xa siqala nababona uba nathi amandla sinawo ethubeni basibone njengebhrentshi ezawukwazi ukumela umthwalo. Inkosi andanoba ndiyichaze uba yintoni na. Inkosi. Hayi ke masibulele kwicala branch intle loo nto leyo. Ayingathi nakho nasedutywa ikhona into ayiphetheyo. Molweni makhosi. Omi phambi kwenu ngoku nguNomagcaleka igama loSabela, nguSigcawu Ifani, ngumamtshawe ke kodwa. Ndisuka kulaa branch yasedutywa eyayilontshiwe eyayenze imbali. Ngoku silapha kule branch yalapha ePort St John's
sizowuthi ngamalungu ebranch yam la ame apha ecaleni kwam sizowuma apha ngelithi xa namhlanje ibranch yasePort St John's ilontshwa isebe layo officially nathi siyinxalenye yaloo nto esinqwenela into yokuba ingalandela imithetho nemigomo thina kule veki ephelileyo kule veki iphelileyo thina besisamkela amalungu amatsha besine-branches ze-Orlando Pirates ebesizimemile so ingakhe ile nto ibe ngathi heyi liyathengisa lo me phambi kwethu nakunini ngelaa xesha kaloku le nto ye-Kaizer Chiefs ndayiqala ngelaa xesha lo-Shane McGregor ayonto yangoku kodwa ke andizanga kuma apha egameni lam kodwa ndima egameni leDutywa branch into yokuba sizowuthi ngale pasela ndabafana bandiyinike banina ke hayi unothi waseDutywa ubunongxowa wale branch yasePort St John's esize kuyo ndiyabulela unyawusixolela ke apha ekuhambeni kwethu khange siyidibane nayo into enenvelope ebekufana uba sidibene nayo bekufana ungafanelekanga uba siyizisa ngolu hlobo kodwa kuba asizuthetha ngekati esengxoweni nantsi into ezisele size namaphepha apha alihlaza isibhakabhaka zilishumi into yokuba siyabulela siyavuyisana nePort St John's iyalotsha ndiyabulela sihlala enkosi ke inkosi bantu baseDutywa enkosi babhakani yanithatha lo muntu wenu okay bakhona abazali base-East London makuze bona apha ngaphambili ke bonapha xa ningamadoda nibaninzi kuvela intoba sizobhatala isisu masithabathe lithuba kuqala sibulise kwi-leadership ye-province and also i-Port St John's yonke ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu amen kwi-supporters zabo bonke okanye bonke abalandeli okanye abaxhasi bebhola boMzantsi Afrika wonke ngegama leKaizer Chiefs sithi ayeye makhosi ayeye makhosi ayeye alipheli moya ikhosi alipheli moya alipheli moya ikhosi alipheli moya asizuthetha ke ngabanye aba nangoku oba besinohlabela la ngomethi oyinkosi yamakhosi nangoku sozumve uThixo weSundowns nePirates banqula lo Thixo wethu banqula lo wethu Thixo nangoku uyinkosi yama
makhosi ungumdali womhlaba sonke isizwe nangoku Jesus ngiyazela ntombi wakwethu sibulisile uyazi uba thina apha eMonti sayeka unxiba skinny jeans ngenxa yoba sikasike sabanjwa kwaShoprite. Not that sasisiba but sasizama ufitisha ithoki epokothweni sijonge izawuhlala nayo. Mandithethe la mazwi ke kumntu wonke elami igama ndingumabona ukogina ifani ndingunozulu isibongo ndisuke eMonti. Kule branch intsha okanye kulo mntwana omtsha uzelweyo sizothi sihamba nani. Okwesibini, take one step at a time. Mandithethe ke le nto ndithi i-commitment in pursuing and nursing each other, others' feeling is very paramount and fundamental. Into esiyithethayo sithi luthando eli siliphetheyo, nothing more, nothing less. Mandiyintenge makhosi ase-PSG xa kufika ixesha le-discouragement nime nithi siqhutywa luthando noxolo ningayihoyi. Inyaniso emsulwa nangoku beniplena le nto zininzi criticism enizifumeleyo and some people bahleli ngaphandle besithi ingabi izawuhamba nale nto yenu. Ndizothi prove a point that it can go. Ningavumi ubluetooth ingxaki yomntu xa ungavani nomnye uvume into bangaba nawe ungavani nobani ngengxaki abani, ngoba abantu banento hotspot ingxaki zabantu bazenze zabo. Lastly, anizuthandwa ngumntu wonke. Nangokuba beninemali benizawuthandwa. Xa sihlala phantsi si-Eastern Branch khumbula le nto ithi ukuba ngabe kunemali uhamba unika abantu bonke, abantu bebezawuthetha besithi angakhi kwabo njengale mali ambephisa ngayo. But once ungabi namali, abantu will continue talking besithi unento kulisokokoko yile nto elamba. So one or the other will never satisfy a person. Ndizothi uba ngaba niphushwa luthando noxolo qhubekekani. Masihlale phantsi ngale nto ithi anithanda iphisi yakho, anithanda iphisi yakho ukwamkeleni imali. Masithethe ke le nto ithi hashtag sihamba nani. Enkosi.
enkosi ke makhosi ngicela umhlambi noma baphelile ke ngo ibike yavela ke ingcobo nayo yathi inayo into yena xa unongcobo engathi ubalekile nazi noma uyotyala into obeyinikiwe wena ukuthi ungene etawu andimazi kodwa bekuthiwe kunongcobo uba ude wafika uyawutsho wathi hayi ndifikile igcuba mayikhiphe isisa le yasengcobo into unongcobo engathi umke nayo Olundu bote chi lundu tutapangu awonke phezu lona kumgubo ifana kugcwele uphako umqangetho omphakathi sizeze bitito abebhatawela size into yoba sichase i-PSG basi yangasonke samakhosi asiphose ngemva size bayingenayo sithi hayi asiyabe nayo sisonke samakhosi makhosi for life alala makhosi alala mane ndiyabona abamama apha nabo bafuna ukuhlomla kule nto ye-PSG ba abayiphose ngemva enkosi sibejola lona nayo enkosi ngenxa yexesha mandithi nje nqanga nentsibazayo niyazana ngokulingana kwenu kodwa ke ndiyafuna ulitsolisa elithi sidanile emampondweni asazi kunje thina siyaqala udibana nesituation yabantu abangenambeko kanje biza nento engumqaphe apha emampondweni mna ndinguqwangwa ngapha kuqumbu ndilimpondomisa amampondo ngabazala kum ndibazi ngembeko ndiyafuna ukuthi yonke le nto yenzeka lapha yenziwa ngamampondo yenziwa ngabantu abavakashileyo ndiyanicela ke please ndiyanicela sanupeyinta ipicture embi ngeFort St Johns uyabona ngoku ndiyathetha but nabi aphaya bayathetha nto leyo ixelayo uba abanawo umsebenzi wento ethethwa lapha ndiyafuna ukuthi abo bantu abo abangomakhosi but ngabantu abakwirigalia ye-Kaizer Chiefs andiwazi amakhosi angenambeko kanje ndiyaqala uwabona from 2003 ndisupport i-Kaizer Chiefs ndiyaqala ubona amakhosi angenambeko kanje incwadi phakamozuzo ekunye uba makaqopheni abafundi kwakunyanzeleka uba kumozi kulobana makafunde bajonge abafundi bakhe ubana basamlandela na emva kwakhe ngoba kaloku abanye bazawuba kule nto nikuyo abanye babe ngaphesheya
ze nibumbane ke makhosi asePort St John's. Le ndlela imnandanga yoba yosupport Kaizer Chiefs. Niye nithi ngonilapha ebranchini ibone into yobana isigqeba esithina abantu balapha phantsi kwaso asifuni sika inhlonipho. Ze nithi ke ngokunina nomelele ixelise uMozi ngela xesha wayethu into yobana makakhokhela abafundi bakhe. Kodwa waqinisa uMozi into yoba abafundi bakuza bakhokhela. Abanye bajonga into yobana bayandilandela na kule ndlela ndiyihambayo. Ze niqineke nomelele abantu basePort St John's ningajongi ngemva. Nixelele into yobana abantu abanisapotayo abayithanda iKaizer Chiefs bazawuhamba nani, bangajiki, bangabheki macala bahambe nani. Ndicela ukubulela ke ngaloo ndlela ndinguyigqiba. Enkosi kakhulu kamakhosi. Into eyenzayo ke ngoku if ukhona ngomnye uyawuchwetha thina apha ngaphandle thina ke kunoko ilaa nto kale i-executive yase-PSG sizawuyichwetha siyigqithise sithi eleke kufike into sawutsho sithi hayi bafikile nabendawo ethile bafikile nabendawo ethile cause kodwa xa into yobana amaxesha ashiye khona namahlathi kaloku apha kuwo yeyi kodwa kube mnyama asingangabi safe. So ndicela into yobana ke ngoku ndigqithise apha program director ndiyibuyisele kuye okanye inkosi ubunayo into ozayithisa ukuba unento ozayigqithisa ungathethi ngamazwi. Asisafuni mazwi ngokuthethiwe kugqityiwe into esiyifunayo yipresent xa. Okay, mandibulise makhosi. Ayeye Khosi, ayeye. Ayeye Khosi Nation, ayeye. Alipheli moya ikhosi, alipheli moya. Umakhelwane ke ngumuntu oqhuma ihlazo. Ndithanda ukuyicacisa le ndawo yento yoba umakhelwane ngumuntu oqhuma ihlazo. Akubi into ethiwa pha nakubani na into eyenzeka kwamakhelwane ndenzela uba siyicacise le nto ne. Ungathi xa umakhelwane engenarayisi okanye engenamgubo wakwenza amakewu umveze kwabanye abantu bokufika into yoba umakhelwane akanamakewu, kodwa wena uyuthi makhelwane noko ndinawo amakewu. Simbizana ke thina ne sizeze ziqhuma ihlazo ke thina, sizeze ziqhuma ihlazo ke thina eziyimbizana ezingomakhelwane la. Ndifuna ukuthi ke PSG I mean not PSG, PSG aninodwa. Ikho nto endizokunika yona ndizokunika phambi kwabantu. Sizenze ziqhuma ihlazo kaloku thina andithi, ngoba asingabo ababantu kodwa singabo makhelwane. Kufuneka sibonakala uba siyakwazi uqumana amahlazo, kodwa esi sityephule sithathayo sinzima kakhulu. Ndifuna ukunyathela kakhulu kwezi zihlalo ezi ayizozihlalo zenu ezi guys. Oh, inkosi ekhosi lam, hayi siyabulela kakhulu Nkosi. Besithe kaloku sifuna umntu ophethe ipresident wena ngokwenza le besesiyenzile. Hayi kaloku uthe uzasibamba ecaleni, so kaloku ngoku sesigqithile loo ndawo leyo, sizayithatha ecaleni ipresident le uthethe ngayo. Kaloku uthi kanibaleke nizandla ezikhulu sekuzotsho umuntu ngoku. Alright, masivese ikeyiki, khumbula ikeyiki. Bendizifihlela indawo ePort St John's andizityile futhi. Okay, siyahlonipha thi. Ndicela ngavele mna cutting of cake and toast. Ndicela mntaka mavele undiqhawule kuyo ibhoso selikhona. Ibhoso sendinalo mntaka mavele undiqhawule ngekeyiki sesikulafuna ngondawo. You are my Yeah.
cala bethuna. Masivuleni kwelaa cala. Sizokwazi ukwenza le keki. Ndicela kuvulwe bethu. Ndicela nisivule lapha esithikini. Ndicela nisivule. Glass up at the please. White glasses. Thank you, teacher. Makosi sifika kulanda ukuthi wakuhlatshwa into ezihlatshwayo ezinye zidla ngokuphumayo kwigazi kuthiwa-ke inkamabo livumile ngitsho-ke ngokwemvuke ngitshovaamakosi ndicela nangoba ngembeko ekhethekileyo
nobhala ngendlela ekhethekileyo andikwazi nokuya kwazi ukulisika likhekhe uba bezawunika lo bhuluzi ecango wakho ezawungapho ndithulo lo a isaba nobheka masiyisikele sizokhawulezana isenzele ithosi masisikele ke sika posenjol sika likhekhe ma bakuthiwa kuthoswa ngebhekini because indoda iyatshona ebhekini iyo le nto nezivasi zizibamba bukhokhanye ithosi yethu yokuqala bethuna sisa kusapho lwasePortland Jones ngokuzidina kukhulu xa lucelwa ngabantwana basePortland Jones beKaizer Chiefs umane sicela ukuvula emisele ngenkxaso yabo abanye bethuna bayakwazi ukuxhasa nje abanye bakwazi ukuxhasa ngeminqweno abengafikeleli kodwa izimithi yona lepha sithi utho ithambo lethu lesibini leya kula makhosi makhosi twala bengamelanga lapha yaqala makhosi ithambo lethu lesibini leya kubo bonke bethuna abantu abathanda ibhola umuntu ongena apha abukele ezindidi sinazo apha ngaphakathi angayiboni into yobana inyathela nto yamawesileke bawuhlangana bababini bathathu baphinde bazicala bendinewari ke mntwana omgquba kule nto ngathi silaniwa kwa-8 sawuphuma kwa-8 kukho imithi apha imisebenzi emithi ke ndiyazi mithathu le uwaziyo nesizayena ongafuyimu Never got this full time phone to do. Now it's your money to the space. The supporters.